浪漫。OK， 啊，那第二，要么冷出很出来，能来我们的阿神，很出来就拍什么，酷文化各班，酷赛高各班，也รวมคือ酷派 ，OK， 派，หรือมวย酷赛，ผู้ที่ห้า，มาเรียนนี่ ใช่ครับมาอาศัยเลยเยอะเนี่ยจังกูแล้วปนังไงไอ้เยอะกูเวียหมดไอ้เซมเรียงไอ้ยังไงกูบ้างจังคอมพลีทเป็นได้เยอะกูเดี๋ยวตายแต่เมียนใส่กี่อันนี้ยังไงไอ้คลิกมาได้กูคลิกมาได้ตัวเหรอตัวแค่เนอะโอเคมวยนี่หายท่าpoint หรือ anchor point ดามาวจะเคยเป็น anchor ใช่ไหมเนี่ย anchor point ไอ้นั่นเลยนั่นคือเชียร์ handle จังไฮนั่นที่ปรางสำหรับไอ้ที่สำหรับไอ้ handle แล้วนั่นปรางสำหรับไอ้ที่แล้วนั่นปรางสำหรับไอ้ที่ handle ทุกอักษรเก่าบางทีแฮนด์เอาที่สายนุ่มเป็นเก่าดีOK, ok, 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 okแต่ขนมโฟร์ซับไม่ได้ทำ convert answer point to เห็นไหมจังยังคลิกมาเลเลวิออยจ๊อบหายตีอย่างบางคราวมิ้นเลยเลยนี่จังตรังได้คลิกมาบางหายตรังต้องคุยไอจ๊อบแต่ถ้าคลิกมาบางหน้าจัง answer point to นี่ยังปราวไว้สำหรับบางคราว handle หนึ่งบางปัด handle เจ้าเลเล answer point หนาบุญจังไปยังคลิกมาไอจ๊อบหายตีนี่ยังหนึ่งบางการใส่ตาวเป็นยังคลิกมาให้อัดจอบเลยยังเป็นเลยยังหนึ่งบางการอันเชอร์พอยต์นั้นคลายได้ที่อันเชอร์ได้มีนอันแฮนเดอร์จังเวตรังอันนี้โดยที่อะไรคลิกมาดาวที่อันนี้ตรังคลิกเลยนี่มาดาวที่ตรังได้โอเคจังเก้าคลิกมาตีนเก้าคลิกมาไว้จอบให้ตีนเก้าเป็นไงนะโอเคจังยังเรียน tool ประตอมีที่ tool นี้ยังหาค่า rotate tool rotate tool ยังปราสำหรับ rotate โอเคมีห้อ rotate rotate นี่ในค่าเตาแต่เมียนจุ่มลงจัดบางเมียนนี่ center จังยังไอโดตีตังจุ่มลงหนึ่งบางแต่ยังไงยังจังรถเทคไลน์นี่โยมายมาคลิกไลน์นี้ได้โอเคจังรถเทคไลน์นี้คลิกไลน์นี้ไว้บานอัดบานแต่มาโดนเด้โอเคบานจังยังไงคลิกมาไว้จังรถเทคจุ่มวิ้งเส้นหางอันนี้คือจีจุ่มน้อยแต่ยังโยกแต่โกนแต่ดำโอเคอุติฮอบุญจุ่มจังยังสไลด์ท่าได้ตลิจังดำในโกลตันนั่งเต้นไอเปรียบวิลจุ่มไปในโกลท่านอยู่บนในโกลวิอัดเกิร์ตัวนาที่วิญญาณไวช็อปหนึ่งเชียงนี่อ่ะตีโอเคจะอ่ะในยังมันมาการคลิกอะไรนี่ที่อ่ะมาการไอ้นั้นจังไปยังคลิกมาวิลเลอร์อ่ะในยังมันการตอนนั้นไอ้บ้านมันจังเต้นยังท่าอันนี้เราครูยังจังวิลจำในกันดาจังมาดอลทีนโอเคสไลด์เซ็ตหายคลิกจำในกันดาคลิกมาตีนจะเปลี่ยนนี้วิลจำในกันดาคลิกมาตัวนี้วิลจำวิ่งอ่ะมือหนึ่งจังวิลจำวิ่งอ่ะหนึ่งโอเคอย่างถ้าอันนี้เราครูจังบานตัวนี้จังดาตัวนั้นวิ่งจังวิลจำวิ่งนี้วิ่งตอนนี้โอเคไอ้บางยังแท้
nhưng trong rồi chúng mình cái nào mình ăn khơi thế transport chúng mình cái nào ok tiền lý rồi một tiền này chẳng về dương về dương rotate ok đó chân dương ai cầm nạp bán còn tay lấy tiền lý mình ai transform bán đôi nhau khi nào Photoshop thế miền tây cầm nạp à cái lấy đi cầm bán mình thay thế rồi chuẩn bị ao cái dương cầm nạp trăng ná trăng nó cứ chia chấm nạy cần đa bao việc mà nên đi chấm nạy chặt bao việc đấy con đặt luôn này ba lấy việc không đang tân năng về đấy nhưng trong bàn lấy nhưng click mang tân năng nhưng trong bàn tân nhưng click mang pi đỏ cũng coi nhưng click vào đó hai chân click pi đỏ mỗi tí lại này được thế trong bàn lấy pi đỏ này thì ắt click mà đo bàn để thấy nhá chân click vào đó, người ta để click vào đó, chân click pi đòn tận nắng, mà tận này, còn tay bằng môn tập bộ, thế để nhân chắc vào đây không dừng lại, click máy tận vào đó bàn hai bên tầng ha, ok, click máy ruột tầng, trong bàn này thay nhân ai click máy vào đó viên ở chỗ ai đang bộ vào viên ba, về vào vào viên ba, nhưng click máy vào đó tiếp lại đi thành vào đó thêm mạnh click pi đòn thì còn tay giờ click lại đến những tháng không ai cho mình chặt nên mình chọn bằng cái lấy đi win nhưng mà tầm đồng vào lên này đó chân click đi đó mỗi gì bàn màu sai không bơ không tơ bò thang chúng ta chẳng ăn được một chút nó mình chân hàng đi quá ốc phim và quá ốc phim và quá ốc phim nhưng mà vẫn lên tầm đang ngay khơi nhận vui rồi, sợ một cái gì đang hại hại một cái gì đang hại chẳng lấy những cái bàn nữa thật hỏi cầm rùm trên bàn ta mến click mai cũng vào là đấy ta chẳng cái này các bạn đấy tầm kháng biểu bình chung với nhà năng sân đăng cầu về dân khuya cố vì mình sân đăng ngồi mê đó thì hãy sân đăng chăng ấy như chơi mũi đam mê tới để chọn xài tới cố biểu bình chung với nhà năng này chọn xài với chọn về mai tới nè miễn chung là này cố cầm lăng khăn như này ô hạt tê đặt buôn tam tao mà từ mục cơ cần nâng tu muối hay đây bạn tên mà đấy nào chúng mong mùi tiền tầm rầy ô chờ phục một con banana này mà như này cầm lăng khăn mình để chơi người nên càng này kỳ vô chỉ vạn túi mới tập biện chơi Athena rồi mà nó tôi bay chập cái prey mau không cái rồi mà ta đang chụp ảnh đang đây ngồi ta đang này thì à pro mày đại chẳng mày ok và tiền chẳng dừng nơi khả năng rotate tool mình thu mùi tiết cứ reflect tool reflect tool mà nâng bể thá mirror sao bể mirror ấy mirror anh chẳng ta làm bằng cái mình ok cái này đôi khi này đấy mà tay chẳng ta làm bằng ai bằng cái mình mirror cái này đôi khi này ta làm bằng cái mình ok mirror chẳng flip reflect đôi khi về tập làm bằng cái mình còn tái ca tập làm bằng viết tay tại miền hạ mùi chiến định ưu tiên hơn cái chậm để hai miền đó miền cái chậm này ưu tiên hơn chèn đi chèn cái chậm là nhầm chỗ lỏng về là nhóm đạn tay lên chèn rụp vào khi nhầm là cái đồng cái chậm đang đang tạ nhầm lại mền à chân bàn đây thế về nhầm tạ hạ nắng rút mà chẳng hiên tiết được phát hạ lần này vì chúng ta thôi đọc máy thì mình chọn rút đây nên chúng ta chọn thôi đọc máy này mềm mềm chẳng chẳng bia rỡ đánh khác miền hạ ok ưu tiêu hỏi thu là biệt đi nhưng chẳng vô object mũi tiết màu kháng sẽ nằm đầy còn tay nhầm trời cả hạ lên khả control o là mấy tiếng anh đi chị ạ chọn
chẳng phí ninh vào đó lý nhưng mà đừng vào màn thế bằng tay vì ạch chọn mình ạ thế chẳng được phê đại dương chẳng bàn rút mùi tiết lúc rút mùi tiết nâng mình chọn mình ạ nâng tái hai miền bảo vay bị ạ tới mà kia ok click nó về flip đi chị ạ về nó click mạng mùi làm mấy công ty bán chạch ạ lên cho phải click mạng lên ạ nâng mà đòn tiền lỡ ạ khảo click lấy đi các bạn là thay thế phình đơn lớn đi các bạn chọc liền tình chứ các bạn là thái ai tại vì chị ạ nâng lỡ ạ nà mùi lấy đi các bạn là thái thì click máy nhưng bạn mùi tiền còn click chạy ạ lần chọn chứ bảo vay bị ạ mà nâng hay bảo vay bị ạ mà nâng mà nì ok thì họ tiền nhóm ăn miền cái là anh thế còn tay nhầm trong bàn shape mùi tiết này cho cái này chỉ mùi nâng shape nì chẳng nhầm phá reflect được cái này complete cho mùi là lớn ạ à. Mình cho trong nâng các bạn ấy cho là lớn phạt các bạn hả thì là lớn ạ à. Chẳng làm mấy copy lệnh mạng mùi tiết à đấy mình bàn này tham máu tầm chứng hiên nâng tê ai nâng lấy đi các bạn click chạy áo hai click chân ạ mà hình để cho từ mình xâm khánh rô ạ ai khởi ok lại nì nhâm tha nhâm trăng là việc mình quên đại ok click ạ à, đôi khi nếu tay cả ạ mùi chân về vân đôi khi này về mirror dần là việc lần này xâm khánh ạ ạ nó mà đông đi các bạn ok click yeah ok à xâm khánh ạ và dân ở squal ạ và dân trong bàn sấy khăn ná rồi ạ nơi trong ná luôn dân ngay bàn bàn này ok các bạn á ở đấy nó ai lần đi dân chặt bắt đầu chỉ mùi này đi là câu sinh tệ sưu rồi tập pin thì đi cả hai đại nhưng mà tôi khơi bà phớ này thân mình và bà đây sưu này sầm khăn là vậy là nhầm prà mánh cứ dương prà tí muối cứ thánh tí pi cứ flip ok hai tí bay tay cứ là tay chí tay tí buôn dương prà gradient tool gradient tool dương prà viên sầm rạp đặt hoa cho lần trong xe hoa tràn chạp bì pi lăng tới dương hai tràn này mà nấy chẳng gradient mình main solid color đây bỏ solid color cứ pour tại bụi còn tại bằng gradient cứ miên môi trong bờ cụ thể ho thì màu biển nắng gradient ok đập vào click lên gradient làm bay cho mặt nào đi click lên với những bàn pour save thì đập vào click lên pour nắng à vô pour save để phá hai mình giang tiếp hàng lớn đi dừng hai tha gradient slide mà line mùi nâng nè nhưng hai thay gradient slide hàng crown đi cứ slider stop nhưng ai đặt thay color slider stop của bạn chân dương ai bằng cao lập bá nâng phê là đã khơi mạng bằng dương viên sinh nhạc bộ khơi mạng sinh nhạc bộ á ok mạng sinh nhạc bộ click mạng mùi bằng cao slider stop mùi click mà đoàn tiết bằng cao slider stop mùi tiết chẳng slider stop ní ai đô phô bạn double click đô phô click double click mới đoàn tiết nhưng ai đô phô bạn đôi khi chẳng chùm rộng phô cho khi gradient cứ phô chùm rộng chạp bị phi lan tử còn hai thay gradient này còn tái bảo sân chia vía tại mũi là biệt lý một màu đấy click và với pour tại mùi là biệt đi vì chỉ solid color rồi bay pour đang bồ và mang pour nhưng mà đăng thế ở tại pour tại mùi là đồng xe mùi thì hai tháng solid color chân đã mà click lang vinh dùng pour nắng là mang vinh
Okay, ni hau tha gradient color. Okay. Chang nak knong gradient color yeung khoe mien angle, angle yeung khoe mien opacity hai yeung khoe mien location. Skal pi opacity hai vơ aoy poa khlai teu chea transparency dambei khoe nai khang krao. U ti ho nhầm cú mũi tiết nơi khả kháu ý kế hơi nhầm đặt phó đi bàn tay nhầm trăng bàn phó điện một xe anh viên mũi tiết chó bàn tay nhầm trăng bàn transparency đầm bày khơi khả kháu ý chẳng đi transparency bây giờ dân xin lệch về transparency hay khá sắp chẳng phó nóng nừng mình cho phó bởi nhớ hà dự mơ khơi khả kháu những tiền về mà đi khơi qua hàng cào đại ok rub riêng hàng cào đi qua máy rồi khi này đấy sẽ lấy lời với trong bàn transparency học sắc của bạn đấy cho nhiều miền đảm máu khơi hàng cào đó đấy cứ transparency opacity cứ transparency cho nhiều dùng rồi phải rồi vĩnh lại đi dùng rồi phải rồi vĩnh đúng dân ai mới khơi hàng cầu thì bị bằng hào là nó đó chẳng lý chia gradient to hay local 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 cứ chia tí tăng robot color slider stop nè ok robot hành năng đó tí tăng là tí sốn là tí sốn present by dương ô viên màu khẳng định dương khơi tha tí tăng bà dương lang càng sụp lại thiệt rồi mẹ đó thầy khẳng định đôi khi nha đấy dương tí anh máu khách tờ rộp xôn này mẹ nhớ chẳng dương mù tờ khá nát các bạn mù mà khá nít các bạn sạch chật tí anh viên màu tạm chật chẳng nãy angle cứ mùng tại dân trời trở rời hủ thì hoa dùng trong bàn size sắp được rỉ ok size sắp ram được rỉ size sắp ram được rỉ thì anh mời chạy ok đầm bày ở dân khơi size sắp ram được rỉ tết của khoản nè size sắp ram được rỉ dân khá ở tế dùng trong bàn càng sắp được rỉ hương khi càng sắp style là gì và phây pram sam sắp các bạn đấy để chạy sinh nhạc đó và càng cao ok chạy đi chân nhầm dọc xuống thầm đá hơi tình lọc tư quý à đây hơi tham vào huyên miền bấy thì mùi cứ lái nhé và toàn chân thì phi cứ radial mùi hơi thì bấy free form ok free form đi ai tiền về bà ok nhưng tiền về màu trên các bạn đã free for trên màu lại đi các bạn sạch chất ok chân những cầm tay free for mấy những tay sẵn màu quên sẵn rồi hai những chắc bắt đầu vừa bao nhiêu ở này lúc bây giờ là ở đây chân bây giờ nào mà lơ bao nhiêu mình group logo này nhưng mà symmetry cái này mà nên shape nó cứ C cái này miệt ạ mùi nơi trong cái đào này mình chụp hiên này hai nơi mình chụp hiên này cũng đôi cái này mệt ạ và với đôi cái này chân cu tại cu tại mình chụp hiên bà nói cùng cu từ sau tháng và cu từ sau tháng cứ mình bánh ta cứ khóc vì mình đôi cái này thì chân dừng cu mới chụp hiên hai dừng flip với máu chúng ta sẽ kiên tiết đôi khi và đây thay dân mirror ok chân dân cung là biệt nên dân dốc xây mà cung line chọn cái này là biệt nè dô xây mà cung ok pen tool dân dốc pen tool mà ra thì pen tool à click mà chọn save đang bay xin mà trắng ok à, chọn save tiếp trắng click đã mang màu lại đi khơi bộ phim mà này thật smart guy
Thế smart guy cứ chỉ chấm nói đại sở khỉ Hồi nâng smart khỉ Chẳng ai tâm nâng các bạn đấy Click mà với cho em Đảm bây cao Tiền Cao Lên Căn các bạn đấy áo Ok Mãn mùi Nhưng thả nhóm Atreka Feel thế Chẳng lúc feel chào Riêng là việc này Nhưng trong 30 chứng hình tiệt, nhưng rốt ạ khơi nhờ Rốt ạ khơi nhờ Ok, nhưng trong 30 chứng hình tiệt á Đâm mây ở việc đôi cả lời đi Chân, select me Reflect Mirror, rồi dừng hai thả flip À Chú đi mày đó Chú nâng chỉ ạ Chân click my mũi là lời nâng Chọc áo, click my là lời ạ đi Chẳng chui chó chi ạ à. Click Ả nè nè Ok Tập bị bán Dương trơ ca phô bay to Chẳng select tăng action Đồ phô đi tới chi phô bay to Come on Thôi kháng đi Đặt feel phô bay to lại Phô bay to Chẳng bán phô bay to này Và chứng hiên vấn đề ai? Tay Si tay Chân C Sò si tay mùi vớ Thì đi cứ tap Click máu Và tôi sẽ si tay Si tay si trả lời Ok, ta Mình sẽ si tay Si tay Ok, character Come on Miền bầu rửa ạt ạt miền chẳng ai đồ bà ní Chẳng ai đồ Tê rôk Ok Century Plus viết viết các bạn Sinh khâm tham miền bầu Ok Còn tay Rau selection Hai click lơ mía đàm bày chở rơ hơi ạc ổ Click Century Hai Bầu Thầm mấy cái này Bầu lấy Ok Nhâm trong phần rịp về Ai click mau lớn Nên hãy chọn xí tên phần rịp cho các bạn này Còn tay viên đây là dịch tay tạch đáy Hơi dừng ai cài về bàn tạch đáy Ủa thì họ đi tạch E Chẳng dừng ai cài bàn tạch đáy Còn đi SE chẳng dừng mình đăng thế Dừng ai cài bàn Còn tay Bà dừng tay dừng tục là biết nắng Dừng pra logo ni Vì dừng copy ta ai kê Kê admin Phân nắng Xin tay ní nâng bắt đây Lên khơ nha Đây flap chụp ấy Còn không ai chạy mà buôn trông Đấy Tại sao kê admin phân Mình chẳng đợi khăn nóng đi ai Vừa ở phân ní khai tầng chìa save Khai tầng chìa save Tại phụ rộng phong người thạc Bói chui xâm lạc phần này nhầm hoa Vậy thế Xâm lạc phần Và nên thạc vừa ở viên ngọt tự Ok Vừa ở viên ngọt mong tự Cảm ơn viên nâng ruột hình chân Chân đảm bây ở viên ngọt Anh ấy chia sẻ Chia tạch này đó Bói chia tạch này khả năng tap Tạch Tap Create outline Create viên tạch chia outline Đảm bây ở viên khai tạch chia save Control Shift O Mình lấy sâu để Control Shift O Ok Chẳng dừng Click lên biển Dừng cài bàn được ạ Đã mang lên đi Bắt bàn thì Nguyên lên từ chìa tạch hồi Nguyên từ chìa save bình hồi Chẳng tới chìa save Dừng gần đây ta bừng riêng bàn tạm chết Bắt thải Tạm biệt khó scroll ngay thế Cũng ghi bàn đôi khí Ok, ưu tí hò Râm đăng Ok, nhầm đạt tên đi chờ Vẫn tay tách bao nhiêu đi Rồi cài khá Bó Xó, hài nắng Bài to Ok
Bỏ xo bay to như thế mày cắt đi ấy. Rồi chúng ta cho đá vào bạn đây. Đây là ấy. Ní á. Đó. Select lên nắng vừa ấy select. Select lên chứ. Đây. Ok. Select. Chạm vô châu sân. Chân phô dừng trái ca phô bày tông đừng phô sọ. Gradient mean. Click. Đắm đã click lên gradient. Ok. Click lên ní. Anh phô năng. Kháng đi nhìn trái ca phô sọ. Chân click. Vô phô sọ. Hàng chứng hiên tiết nhóm trái ca phô ở trái. Ok trái hơi. Chân còn tải miễn phanh hẳn. Phô nâng bị trô được khả năng. Đạch mùi mùi. Vậy nế. Rồi xa về nâng bị trì xếp xên kia. Chân bị trô thằng mùi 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 mùi. Còn tay dân bàn select được ở hai bà nế. Và dân select được ở chân dân ạ click máy. Nói trắng lẫn. Click máy. Chọc xí hai tiền. Thế chọc xí hai tiền. Chẳng có xó nâng có khiêu bài tó. Chắc là mình lên cái này là group. Tạch tăng ạ. Smart này. Chẳng thử ấy. Và đi. Hát trái ca thế cứ sốn. Ok. Anh cơ là sốn. Và ta báo location. Một dụ là mình hơi. Location prime xâm rạp tí tăng rồi bác color stop chân 20 phê rồi ruột máu anh đi 20 phê rồi đấy ruột máu đấy ok 20 phê rồi báo với mình trâu nhầm cục mà đầu tiên click máu hàng tiên mà đầu tiên ok quay bên lại ok nhóm ai tiếng vào vị xa mơ thì sẵn ok ai tâm nắng cũng tí ho nơi trầm sai ra vùng mùi chẳng hạn đi cả lời sai ra vùng mùi này mình ai đục bột đỏ thế sai ra vùng mùi đôi khi ai ok sai ra vùng mùi chẳng những bán đôi khi này sruồn sở đây tịch máu ba này ok nó chăm cái đà à hái mùi nó sang tay nó cao bình tĩnh nó cao nâng chẳng riêng đôi hái để tôi cho mùi nâng shape miền elite và xâm rạp cứu rung vùng cứu vô cơ vơ trong những cơ bản đã hình thay về cục rồi click máy chạy áo chạy xí làm bay bán rung vùng bay năng cơ bản ạ trái ca thế ok trái ca stroke chân vô stroke bây giờ thay nó cứ rung áp thế nhưng chẳng ai là đang ở đây chọc rào thế chọc rào sai luôn này cho lại cái đi chôn đấy ok chọn áo lên mang tiếng chôn đấy đây là miền đi luôn nhờ chia sẻ tầm nào ok tạm anh em tới cả so là tình nắng so đi so hai miền border pi là trung bình nè ok đi mùi chọn control C copy hãy nhầm chăng thế nơi lơ cả lại nơi ở tay control A paste in front L C thế ai phần nắng các bạn đấy ok chọn áo bằng riêng tích đấy đấy ra đấy còn tay nhóm trời ca ấy nhóm trời ca bật tạt mùi kia đầm bây giờ xe xo và bạn miền bật tạt đi nhưng mà ai cho xe xo ba đê cao nhóm trời ca lan mùi đầm bây ai xo ba dân ruột tam lan nhận ok control V mà đâu tiền ok tiền nào mùi
Okay. Mà đó thì nhé. Chuẩn bị. Mùa hai đây nhầm trời ca đọt buôn sai là việc năng. Thì muối các bào xó của phù hồn á. Ok. Thì bây giờ xó ruột nâng chơi cái xó ruột nâng chù nè. Mà đó đấy. Buôn đấy. Chúng ta mới dân trời ca cắt. Chân nhầm pra lai. Chân vi chúm lại như các bạn đấy. Lại đi chọn. Trong năng cho. Ok. Nhưng trong ban mà chẳng hiên tiết đại miên môn smile kia. Thế mày. Ok. Replay. Smile kia. Lại đi. Click. Và chạy out. Click. Ban chẳng hiên tiết. Select về tới. Hai. Lock với chào. Là mày lock với gửi. Anh ấy với chị option mới đấy. Object. Chúng ta không có object lock select control này P lock 2 chúng ta bạn riêng bình môn mà đo hơi để tôi cho mùi nâng scissor xâm rạp cắt chúng ta cắt mà bởi dương ạp lock tế dương ạp ai cắt như thế đòi xa và tạo nên nâng bị lơ chẳng cắt một vuông nâng bán được ra tại một tạc nâng nâng kháng cao mà dừng ạp lọc ạp lọc về tại tụi bây bên đầu lơ cái đó dừng lọc cái gì này phát qua lại rồi cảm ơn ok hai dùm lục chào hàng lơ ạp bây giờ lấy miền bây giờ là một tạc bây giờ lấy miền bây giờ đấy. Object unselect control alt B delete child đó đó ok T xâm rạp sổ xe tay tab nếu bên này đại dưới đặt mạng thấp mặt đá dùng khơi mạng bằng dương riêng nhạc máy cho năm luôn ai chẳng phải dùng click dùng được mạng tạch ở biển đi chia line mùi còn tới là quay ra để dựng đặt mang được lớp phát ok dựng khơi như riêng mang bằng dựng đồ riêng và đặt tập phát trong bàn này thay dựng sở xế tích là lớp phát nâng chân nhầm click mang tình của bạn đấy là mình sở xế tích là lớp phát nâng còn tới quay ra giống sở xế tích là lớp phát nâng rằng mày khả năng bật ra mày nói liền tay cái bật ra các bạn cho vào trường làng lừa chân chấm lại tí mũi cứ start chấm lại tí pin cứ end chấm lại như kia center chân đầu tiên là những tạo về những khơi nhà so thi hiểu nhá đã mà đi khơi nhà so thi đây chân click mang hàng chuyến ở job lơ vía tiến tới lơ mình chân các ba là sao mà dân người ta lơ bên này và nói lại này liên pe phạm họ ok chân dân chắc đã ứng sổ xe vì chân đang thả ai khá đi này excellent education ok nhầm vô về center center là tên miền center chân select viên được ở đấy phần riêng viên bán là dừng phá lại đi không bán dự bài tiết character là tên linh miến còn đây ok thằng cao mỹ các bạn chân character come on chân phương rì làm bay ở các bạn về smart được hàng lớn smart chọn mùi tiết các bạn đấy chọn thảo rồi xong mùi tiết ok chơi các bạn còn thay này và còn đang ấy chân anh ấy ăn bị giàu tí lục chào mà đấy lần đầu tiên chúng chọn line đi chọn gì chọn gì
đảm bấy select anchor point mang lưu tra tại pra direct selection chạm lâu vậy nhé chân select mũi anchor point cho control select mũi tiết nó để xí select mũi tiết đảm bấy shop kia bán object join hả hai join control J ok chẳng cho control J và to join you must select two ok bài lơ hai chẳng nhầm select muối cho select muối kia ok control J hắn đi đôi kia đấy select muối chọn xí select hai control J chọn cái này cái nào bị chọn cái này chẳng việc lại được chỉ save cái nào save về mình feel mình nói chẳng ở việc lại tới chỉ feel sweet ok feel hai tay ní select bán đồ việc tới chỉ có sọ chẳng feel bằng việc đồ tới chỉ có sọ bán hai chân còn lại viết tay chia sếp của bạn như thế mà nhỉ làm bay hơi tay phải thì chia sếp chơi chỗ đấy chỗ đấy chỗ lên nắng tab create outline mà nhá chân là nick của client tay chia sếp ở hai lên miền tay tiền hàng lấy những chắc vào đầu cùng là mùi nỉ ok cùng mình chẳng hiên đang cho ngày cơ ngàn ngày cơ ngàn cao dân như bà thân dân ăn bà thân dân ăn ai cao bàn tì ai thân bà dân hạt ấy bàn chênh chọc sinh nhà lịch cùng ok khép lọc và khép lọc chính đây ai ạ thế click máu ai đang nắng biết nỉ ok hai click cái các bạn đấy dùng cho chơi các bạn ok nhìn thấy như này đi các bạn đấy thì ok chân các bạn click mạnh chân mạnh cho mấy đi chân select bắt đầu tiếp vì dù khô ở đây dành cho bạn hai từ khả năng sân bạc thế sân cho bạn đấy cái đó ạc miền đang lơ tay dương tí trong bàn chân nhiên tiền cú à ạc thì cứ flip ạ mùi nè anh chị ạ mùi trời áo thì hai ấy thế sai bây giờ những thang lúc rồi anh cứ đưa về nhá chẳng ao về loop tích ok direct selection main complete direct selection browse xem ram xem lại lên anh chụp point chẳng những xem lại cùng read cùng loop về mà thế mai cầm ao về đưa về ở việc cái toàn bế chân như anh em chạy học thấy trong túi chứa lớn nhân ai ở cha anh à trong tôi chiến năng ấy so tôi chiến năng ấy đừng ở năng tôi nhá ở đặt cái đi nhá cho sân lên nghe được ai tới người ta khỏi anh đang à, hay ra ấy các bạn đây đấy đang tu chẳng thông rưu bao nhiêu bàn tam chất chẳng scom chiên đứng à chẳng scom sẽ lệch tập bì tay bà nói scom mai nén ok muối phí dùng ai cái này phí đấy
khát bạn ok thà lực kêu ăn tê nhầm sẽ lấy từng pí ok sẽ lấy từng pí là biết nắng chạy ao để tiền là biết đi chỗ ok score mấy khi đã đấy à hay sửa lại nè sửa à xin tay sửa lên đây sửa rằng ai tên mà đó wow ok hả phần năng bán ok trong phần năng bán phần năng là thay rạp rạp cừu cừu sửa ngon